Baengh orn mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv i diuh loz-hnoi gouv. Ndaangc mv diuh naaiv se gorngv taux lorz zaeqv nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo orn jienv jaa, mv baac aeqv, yaac mv haih maaih gu'nguaaz, mv haih maaih fu'jueiv. Zoux gau yaac se i hmuangv yaac gox nzengc aqv. Cingx daaih ninh nyei auv cingx daaih haih maaih sin daaih. Mv lauh camv maaih yungz duqv dauh dorn. Mv dauh gu'nguaaz dorn naaiv se cuotv seix daaih yaac ndongc haaix nyei guai, ziangh duqv ndongc haaix nyei longx. O, ninh mbuo i hmuangv naaic se hnamv haic nyei, dorh ndongc haaix nyei longx. Mv dauh guaax naaiv se yaac gunv zoux, gunv hlo, nyanc hopv yaac nor deix gunv nyanc duqv camv. Zoux gau se naaic zouv yietc caeng hnaangx yietc caeng lai daaih naaic mv gaux ninh nyanc. O, zoux gau se daaih longc ziex norm caeng, zouv ziex caeng hnaangx bun ninh cingx daaih gaux nyanc hnangv. Zoux gau yaac aengx zuqc zaang hnaangx daaih, longc zaangx zaang daaih cingx daaih gaux ninh nyanc. Zoux hnangv haaix nor zoux i hmuangv naaic la'buo hnangv haaix nor zoux longc qaqv zoux mv baac zoux mv gaux uix ninh nyei gu'nguaaz. Zoux gau mv dauh gu'nguaaz naaiv se hlo aqv, benx houh saeng dorn aqv. Ninh nyei gorx naaic ninh hnamv hnamv ninh gorngv, Eix, naaiv gengh haiz nzauh haic nyei. I hmuangv ndongc haaix nyei longc qaqv mv baac zoux mv gaux hnaangx daaih uix ninh mbuo nyei gu'nguaaz, zoux mv gaux bun ninh mbuo nyei dorn nyanc. Zoux gau mv dauh ong naaiv ninh cingx daaih jangx zuqc daaih ninh gorngv, heuc ninh nyei dorn daaih ninh gorngv mbuox, Dorn aac, naaiv a'gorx mbuo haiz jangx zuqc yie yietc gau meih nyei ong wuov, ninh gaav deix jiem bun mienh mv baac aeqv, mv dauh mienh ninh mv kangv jauv. Ndaangc naaic se lauh haic aqv naaic, meih nyei ong mbuo gorngv mbuox a'gorx mbuo naaic, yiem mv maengx nor deic-bung wuov, nyeic yiem ganh norm guoqv lorqc, maaih dauh hungh dorn, ninh dorngc jauv daaih taux mbuo nyei deic-bung daaih, bieqc mbuo nyei laangz, taux mbuo nyei biauv naaiv daaih. Ninh gorngv mbuox mbuo nyei ong, ninh daaih gau go haic aqv, ninh yaac zinh nyaanh yaac longc nzengc mi'aqv. Mv maaih zinh mv maaih nyaanh longc aqv. Heuc mbuo nyei ong naaiv maaih nyaanh nor gaav deix bun ninh longc nor. Lauh deix ninh laengz jienv ninh jauv camv faaux jiex mingh. Mbuo nyei ong naaiv cingx daaih gorngv mbuox ninh, yietc seix mienh naaic ninh se lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh camv nyei mv baac aeqv, nyei dorh mingh maaiz jiem nzengc mi'aqv. Ninh maaiz duqv yietc jan jiem daaih siou jienv, sieqv mv duqv longc, liouh jienv bun gu'nguaaz, liouh jienv bun gu'nguaaz fun nor. M'dauh hungh dorn naaic ninh gorngv se heuc mbuo nyei ong naaic bun ninh gaav yietc jan jiem naaic. Ninh laengz jienv deix ninh nzuonx ninh nyei deic-bung mingh. Wuov nzunc siangx aeqv, ninh jauv 1000 jan jiem nor. O, mbuo nyei ong se hnyouv longx korv-lienh ninh. Ga'laaic se ninh nyei hnyouv yaac m'daaih zingx nyei nor, zorqv m'jan jiem naaic daaih bun ninh gaav mi'aqv. M'dauh hungh dorn naaic zorqv m'jan jiem daaih se dorh mingh maaic nyaanh maaic zinh daaih se dorh mingh ndo wuov nyei cuotv jauv, dorh jienv, lorz jienv jauv nzuonx ninh nyei deic-bung aqv. Zoux gau se haiz lauh deix nyei, mv haiz m'dauh dorn, mv haiz m'dauh hungh dorn naaic dorh nyaanh daaih jauv, mv haiz dorh jiem daaih jauv. Mbuo nyei ong naaic se aengx lorz jienv gan jienv naaic deic-bung, sau jienv youh gan deic-bung lorz jienv mingh. O, mingh taux naaic nyiec guoqv norm deic-bung naaic, haiz mienh gorngv se m'dauh hungh dorn naaic ih zanc ninh duqv zoux hungh diex mi'aqv, gunv norm deic-bung nor. Mbuo nyei ong mingh taux naaic mingh gorngv heuc ninh jauv jiem. Mv nzunc siangx aeqv, m'dauh hungh diex naaic ninh sieqv mv duqv jauv loh. Ndongc haaix nyei, nduov kang yaac nduov kang. Maaih siangx mingh taux mingh, ninh yaac gorngv ninh mv gaengh maaih jiem, heuc zuov i ziex hnoi ninh daaih maanc bun. Zuov i ziex hnoi mingh taux ninh yaac gorngv se ninh mv gaengh duqv kungx, ninh aengx maaih gong yiem baeqc dorngx zoux mv gaengh hingh ninh nyei gong. Ninh mbuox ninh nyei hungh baeng naaic, gorngv mbuox m'dauh ong naaiv, mbuo nyei ong naaiv, zuov buo hlaax nyieqc ninh nzuonx daaih ninh maanc jauv. Zuov buo hlaax nyieqc nzuonx daaih ninh yaac aengx gorngv se, o, la'buo nyei deic-bung se qiemx zuqc jiem camv haic, la'buo longc nzengc nyei mv gaengh maaih. Heuc aengx zuov yietc hnyangx ninh maanc daaih jauv nor. Daaih nor deix yietc hnoi nduov jiex yietc hnoi, yietc hnyangx nduov jiex yietc hnyangx hnangv naaic, sieqv mv duqv jauv deix jiem mbuo nyei ong. Mv haih fungc zoux aqv wuov. Ih zanc naaiv mbuo nyei ong yaac mv yiem mi'aqv. Dorn meih seix mingh gan jienv jauv mingh lorz buatc mingh, heuc ninh jauv gaax, mangc gaax gorngv gaax ninh jauv mv jauv mv deix jiem naaiv mbuo nor. Mv baac aeqv, naaic jauv mingh go haic nyei. Aa gorx yaac nzauh heix nyei, a'hitv deix dorn meih cuotv jauv, ga'nziex nzie yaac haih buangh zuqc maaih zeqc naanc, fai se yaac mingh taux wuov norm deic-bung, la'buo mv jauv jiem bun mbuo, la'buo yaac aengx zoux cunv dorn la'haaix, aa gorx se haiz nzauh nyei nor. Dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh benx houh saeng dorn yaac ninh cingx daaih gorngv, Aa gorx aac, yie naaiv ih zanc naaiv yie hlo nzengc mi'aqv, yie benx houh saeng dorn aqv. Yie yaac ziangh duqv longx ziangh duqv henv nyei. Aa gorx meih mv dungx nzauh heix oc. Yie mingh lorz ndo wuov nyei heuc mv dauh hungh ninh jauv mv deix jiem yie dorh jienv nzuonx daaih bun aa gorx mbuo. Aa gorx mbuo aa maa mbuo yiem biauv gunv bungx hnyouv oc, mv dungx nzauh camv nor. O, gorngv baac se naaic muonz naaic ninh bueix njormh nqa'haav hnoi naaiv ninh yietc nziouv nyei jiez sin zouv lai-hnaangx nziouv nyei daaih bun ninh nyei aa gorx aa maa mbuo nyanc liuz aeqv, ninh cingx daaih zorqv biou jienv lai biou jienv hnaangx, bueix jienv mbu'jorngx zorqv zung nzuqc dorn daaih nyiex jienv sin, gan jienv jauv cuotv jauv mingh aqv loh. Mingh se ninh hungx jienv wuov ndiev naaic koiv ndau naaic mingh. Mingh taux ndiev koiv naaic se ninh yaac aengx gan jienv naaic koiv nyei hlen naaic mingh. Gan jienv naaic koiv hlen mingh, hungx jienv wuov jiex baqv bung wuov bung mingh nor. Mingh duqv 10 hnoi 10 muonz aeqv, mangc njiec ndiev koiv naaic buatc maaih dauh houh saeng dorn yiem naaic zaeqv koiv nyei wuom. Ninh gorngv, O gorx aac, koiv ndongc naaiv nyei jangv, wuom ndongc naaiv nyei hlo, wuom ndongc naaiv nyei camv, gorx fungc nor deix haih zaeqv duqv koiv nyei wuom nqaai nor. M'dauh naaic ninh cingx daaih dau, O, naaiv se mv benx haaix nyungc maah. Yie aeqv, cong-faix taux hlo, m'daaih daaih naaiv gan mienh maaic gong, gan mienh zaeqv wuom, zaeqv koiv nyei wuom nqaai mingh, zaeqv yietc qongx yietc qongx wuom nqaai mingh. Naaic se gorngv zaeqv koiv nyei wuom naaic ninh mv zaeqv duqv yietc norm koiv nyei wuom nqaai lorqc, ninh zaeqv duqv yietc qongx yietc qongx wuom, zoux duqv yietc qongx yietc qongx koiv nyei wuom nqaai nyei hnangv. Liuz aeqv, mienh bun nyaanh ninh cingx daaih maaiz hnaangx, maaiz lui-houx zuqv, maaiz lai-hnaangx nyanc nor. Naaic mv nzauh heix, naaic mv benx haaix nyungc, buoqv dorngx naaic yie zoux duqv nyei nor. M'dauh dorn naaic cingx daaih gorngv mbuox m'dauh zaeqv koiv nyei wuom dauh, ninh gorngv, O, meih zoux naaic youc kouv nyei maah. Hnangv naaic se meih jauv yie mingh lorz zaeqv aqv waac. Wuov maengx wuov bung nor, deic-bung wuov maaih dauh hungh diex naaic ninh qiemx yie mbuo nyei jiem aqv. Qiemx yie mbuo nyei jiem ndongc haaix nyei camv mv baac ninh nyei hnyouv mv zingx. Ninh gaav mingh mv baac ninh sieqv mv duqv jauv yie mbuo. Meih gan jienv yie mingh lorz duqv ninh jauv daaih nor, yie bun deix meih maah, mbuo yietc dauh longc deix maah. Dauh zaeqv koiv nyei wuom naaic ninh cingx daaih gorngv, Naaiv yie yaac mv maaih haaix naaiv gong zoux camv, hnangv gan meih mingh yaac duqv nyei nor. Yiem naaic daaih i dauh yaac daav la'gaeng aqv. Yiem ndiev zaeqv koiv nyei wuom dauh naaic se zoux la'gaeng youz. Maaih mv jiex mv dauh dorn naaic mingh, mingh lorz zaeqv mv dauh dorn naaic ninh zoux la'gaeng gorx. I dauh se aengx cuotv jauv mingh aqv loh. Sau jienv gan naaic Koiv-Hen naaic mingh. Mingh gau se bieqc wuov jiex mbu'zorng mingh bieqc wuov jiex gemh ndongc haaix nyei go nyei. Mingh duqv 10 hnoi 10 muonz naaiv yaac taux norm gemh naaic, buangh zuqc maaih dauh houh saeng dorn zueiz jienv naaic diuh ndiangx naaic, ndiangx-gorn naaic hitv kuonx. Mangc buatc dauh dorn naaic ninh goix duqv diuh ndiangx se hlo haic nyei, aengx gauh hlo ndau wuov tongv goix mbaang naaic mingh. Mingh lorz zaeqv dauh dorn naaiv ninh se daaih gorngv, O, meih fu nor deix hen, m'diuh ndiangx ndongc naaic nyei hlo, meih zungv goix duqv mbaang niuv aac. Dauh dorn goix ndiangx mbaang naaic ninh se daaih dau ninh gorngv, ninh nanv zung bouv ndongc haaix nyei hlo yiem naaic, ninh se daaih yiem naaic gorngv ninh gorngv, O, naaic se mv benx haaix nyungc maah. Yie naaiv yiem faix taux hlo yiem daaih goix ndiangx gaeqv zaangh maaic. Goix ndiangx naaiv se aengx hlo mv baac yie goix yietc dangh ninh mbaang nyei, mv zuqc nor deix nzauh heix cung. Nor mv dauh lorz zaeqv mv dauh dorn naaiv se daaih gorngv, O, naaic meih goix ndiangx naaic meih se yaac gaeqv zaangh maaic hnangv, yaac mv duqv haaix nyungc camv nyei. Meih gan yie mingh maah, gan yie mingh huaav norm nyieqc guoqv wuov, mingh lorz zaeqv. Ninh mbuo qiemx ninh mbuo nyei jiem camv haic nyei. Lorz duqv daaih nor mbuo yietc dauh longc deix maah nor. M'dauh goix ndiangx dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Hnangv naaic yaac duqv nyei. Yie goix ndiangx naaiv mv baac aeqv, gaeqv zaangh maaic naaiv yie mv duqv haaix nyungc nyaanh, duqv zoqc nyei hnangv, mienh mv bun camv nor. Hnangv naaic yie gan meih mingh aqv nor. Buo dauh naaic la'buo yaac aengx daav jienv la'gaeng. Goix ndiangx dauh zoux la'gaeng, la'faam wuov dauh. Buo dauh mingh loh, gan jienv jauv mingh. Mingh gau se yaac aengx go haic aqv. Mingh duqv aengx 10 hnoi 10 muonz, bieqc taux huaav nor gemh hungh naaic, buangh zuqc dauh houh saeng dorn nyiex jienv taanx cuotv naaic ndongc haaix nyei camv. Nyiex yietc ndui taanx naaic. Ndui taanx naaic se mienh hnangv wuov ndau hienx sic wuov mienh nyiex mv dongz, mv baac dauh dorn naaic ninh ziangh duqv qaqv gaux haic, ziangh duqv henv haic. Ninh nyiex m'deix taanx naaic se gengh se hieh haic ov, mangc daaih se maaih ziex cin jaan nyei taanx naaic yaac nyiex jienv mingh. Yangh jauv daaih nor deix hnangv mv nyiex haaix naaiv nor, hnangv yangh jauv ndongc haaix nyei siepv, ndongc haaix nyei henv. Dauh mingh lorz zaeqv dauh dorn naaic cingx daaih gorngv, Ov, naaic meih fungc nyiex taanx nor deix camv. Meih bun deix yie buov nzaaux maah! Yie mbuo daaih gau gengh naaiv deic-bung juangv haic, yie mbuo haiz ngaih mv duqv juangv. Bun deix yie mbuo nzaaux maah nor. Nyiex taanx dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Ov, naaiv mbuo mv gaengh daaih jiex norm deic-bung, mbuo horpc mv hiuv duqv aeqv. Ih zanc yie mbuo yiem mv deix dorngx naaiv se maaih wuov ndau lopc nyei nda'maauh naang haaix nyungc yaac maaih camv haic nyei. Mbuo mv hiuv duqv mbuo huon mingh nor, a'deix zuqc nda'maauh ngaatc, zuqc naang ngaatc mbuo, mbuo zuqc ndortv naanc ov, kouv haic ov. Mbuo mv nqemh nor mbuo gan jienv yie mingh maah! Yie wuov se yiem yietc norm liuh hnangv, mv maaih haaix nyungc benx lorqc, mv baac aeqv, mbuo mingh jauv yie bueix jiex muonz yietc duqv nyei nor. Mv dauh lorz zaeqv dorn naaiv ninh cingx daaih gorngv, Ov, naaic se buatc meih nyiex taanx se yaac kouv haic nyei. Meih mingh maaic taanx naaic yaac aqc duqv maaic, mv duqv zinh nyaanh camv. Meih mv nqemh nor, meih gan yie mbuo mingh maah! Gan jienv yie mbuo mingh wuov huaav norm nyieqc guoqv deic-bung wuov mingh lorz zaeqv. A'deix lorz duqv zaeqv daaih nor, yie mbuo mangc deix aengx bun deix meih, taan deix bun deix meih maah! La'buo qiemx zaeqv yie mbuo camv nyei nor. Norm ziangh hoc naaiv se m'dauh nyiex taanx dorn naaic ninh yaac aengx tongx ix nyei. Ninh gorngv hnangv naaic mingh se mingh maah nor. Mv zuqc siangx aeqv, baav lienh ninh mbuo maaih gaux biv dauh houh saeng dorn nyei. Ninh mbuo gueic jienv naaic, ndau wuov nyei nyiemc doic zorqv zoux la'gaeng doic. Ih zanc nyiex taanx dauh naaic zoux zuqc da'feix wuov dauh la'gaeng youz. La'buo se biei dauh naaic la'buo cuotv jauv gan jienv doic mingh loh, bieqc mingh bieqc gorngv jienv waac mingh, bieqc mingh yaac bieqc naaic jienv jauv mingh. Mingh gau se duqv yietc hlaax nyieqc aqv. Cingx daaih lorz duqv taux norm nyieqc guoqv deic-bung naaic, mingh taux hungh diex dinc naaic mingh. Mingh taux naaic m'deix hungh baeng ninh mbuo dangv jienv naaic gaengh, ninh mbuo mv bun bieqc biauv. Mv dauh lorz zaeqv dorn naaiv ninh cingx daaih gorngv, O, naaic ndaangc wuov m'dauh hungh diex naaic ninh gaav ninh mbuo nyei yietc jan jiem, laengz jienv lauh deix jauv 1000 jan jiem nor, heuc m'deix hungh baeng dorh la'buo mingh buangh hungh diex nor. Dauh hungh baeng naaic cingx daaih dorh jienv la'buo mingh taux mingh buangh hungh diex. Mingh taux naaic mingh wuov la'buo gorngv aeqv, ninh mbuo daaih lorz zaeqv heuc m'dauh hungh diex naaic jauv deix 1000 jan nyei jiem ninh mbuo aqv nor. Dauh hungh diex naaic ninh se mv oix jauv, mv baac aeqv ninh yaac mv gorngv. Ninh cingx daaih jauv ninh nyei wuov buoqv domh jien wuov caangh laangh daaih daav faanx faatv longc seix eix daaih hoic mv deix biei dauh heuc saeng dorn. La'buo daaih jai daaih dungz mbenc orv mbenc diuv ndongc haaix nyei longx daaih bun mv deix biei dauh heuc saeng dorn yiem naaic nyanc yietc donx. Zungx nzengc mingh, biouv nzengc mingh. La'buo lorz dorngx bun bueix njormh ndongc haaix nyei kuh yiem. Liuz aeqv, la'buo heuc mv nzauh heix oc. Mbuo gunv maanc yiem naaiv nziaauc maanc hitv kuonx. Nziaauc i ziex hnoi nor, yie daaih maanc daaih bun jiem mbuo dorh jienv nzuonx oc, mv dungx nzauh heix. Njang hnoi yie mbuo dorh jienv meih mbuo mingh wuov ndiev koiv naaic mingh mangc yie mbuo nyei deic-bung, mangc wuov ndiev koiv nor. Gorngv hnangv naaic, o, la'buo se zuov nqa'haav hnoi naaiv lungh njang jiez sin daaih, la'buo yaac aengx nor deix mbenc lai hnaangx ndongc haaix nyei kuv daaih bun deix biei dauh heuc saeng dorn nyanc baac aeqv, ninh mbuo nduov deix biei dauh heuc saeng dorn bieqc nzangv mingh, nzaeng jienv nzangv mingh wuov ndiev domh koiv naaic mingh sau mangc deic-bung nor. La'buo bieqc mbiaangx wuov ndiev koiv mbu'ndongx naaic se mv deix hungh diex naaiv la'buo bingx jienv bun mienh zorqv gueix la'buo nyei ga'ndiev naaic nzangv naaic tong daaih, bun nzangv zemh nor loh. Mv nzunc siangx hnamv jienv zoux bun mv deix biei dauh heuc saeng dorn ndortv ndiev koiv naaic daic aqv nor. Haeqv zuqc mv deix biei dauh heuc saeng dorn se gamh nziex haic nyei. Naaic nzangv daaih mbi mbungh mbi mbienv nyei, oix zemh oix zemh aqv. Dongh ndaangc wuov gorngv zaeqv koiv nyei wuom nqaai m'dauh dorn naaic, ninh cingx daaih gorngv, Mbuo mv dungx nzauh heix oc. Naaiv se yiem koiv naaiv yie daaih yiem guenx nyei. Hnangv haaix nor zoux yie yaac zoux duqv nyei, mbuo mv dungx nzauh heix. Gorngv ninh daaih ziex waan ziex longc ninh nyei faatv ziex zoux naaic ndo wuov nyei koiv nyei wuom miuv miuv nyei yietc dangh daaih miuv cuotv huaav yietc bung nzengc mingh. Zoux naaic, cingx daaih zoux naaic ndo wuov nyei nzangv dingc mingh. Ninh zorqv norm nzangv naaic, ninh mbuo zorqv ndo wuov nyei zotv zotv jienv naaic deix kuotv naaic wuom bieqc mv duqv. Zoux wuom dingc mingh, wuom faix nzengc mingh. Nzangv mv haih zemh ninh mbuo mingh, ninh mbuo cingx daaih aengx nzaeng jienv nzangv cuotv mv jiex ndau-nqaai daaih. Taux mv jiex daaih naaiv se m'deix hungh diex naaic, ninh mbuo daaih bun ninh mbuo nyei hungh baeng daaih dangh ziangx nzengc, dangh gormx nzengc mv jiex koiv-hlen naaic. O, zuov ninh mbuo saauc cuotv mbiaangx naaic, bun naaic hungh baeng nanv jienv nzuqc ndaauv mingh mborqv ninh mbuo aqv. Maaih deix se daaih nanv jienv jorng-zinx mingh buonv forng ninh mbuo. Mv dauh norm ziangh hoc naaiv dongh wuov dauh goix ndiangx gaeqv zaangh, goix ndiangx ndongc haaix nyei henv ndongc haaix nyei hlo, dauh naaic ninh yaac mv gamh nziex yietc deix nyei. Ninh cingx daaih baeng ninh nyei bouh daaih, daaih ziex nzuqc zorqv deix ndiangx goix mbaang opv nzengc deix hungh baeng, dangh jauv nzengc deix hungh baeng noic mv duqv ninh mbuo, zuqc mv zaic ninh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih mborqv jienv daaih taux wuov huaav hungh diex dinc naaiv daaih. Mv nzunc siangx aeqv, hungh diex naaic ninh mv gamh hnangv nor deix fungc zoux aqv. Mv bun yaac mv duqv, mv bun deix yaac mborqv jienv bieqc. Ninh mv haih fungc zoux aqv. Ninh nyei deix domh jien naaic cingx daaih gorngv mbuox m'dauh hungh diex, Meih gunv laengz bun maah, m'deix jiem naaic meih gunv laengz bun aqv, mv haih fungc zoux aqv nor. Dauh hungh diex ninh gorngv, Aav, naaiv gengh haiz sieqv mv duqv bun. Deix jiem naaic gengh camv haic nyei, sieqv mv duqv bun nor. Ninh mbuo nyei deix domh jien naaic cingx gorngv, Aav, ih zanc naaiv mbuo nyei deic-bung naaiv yaac maaih jiem camv nyei, bun deix baav ninh mbuo jauv ninh mbuo liuz mv baac mbuo zuqc yaac m'daaih aengx maaih nyei hnangv nor. Mv baac aeqv, gorngv taux meih gengh sieqv mv duqv bun nor nyungc, meih mbuox ziangx mbuo nyei deic-bung nyei mienh naaiv, yiem go yiem fatv nyei mienh maanh baeqc fingx cin-maanc mv duqv maaih haaix dauh mingh tengx ninh mbuo nyiex jiem. Mbuo jauv ninh mbuo liuz mv baac aeqv, ninh mbuo cingv nyiex jiem dorh nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung mv baac aeqv, mbuo mv dungx bun mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx mingh tengx ninh mbuo nyiex, mingh tengx ninh mbuo maaic gong nyiex jiem nor. Wuov nzunc siangx aeqv, ninh mbuo dorh duqv mbu'ziex daaih youh bieqc ninh mbuo dorh aqv. Ninh mbuo mv haih dorh duqv nzengc lorqc. Naaic 1000 jiem, 1000 jaan nyei jiem ninh mbuo se dorh mv duqv nzengc. Naaiv siangx ninh mbuo dorh duqv mbu'ziex daaih mbu'ziex mv laanh lieh aqv nor. M'dauh hungh diex naaic ninh cingx daaih muangx jienv m'deix domh jien nyei waac, ninh zuqc zoux gan naaic. Aa, hnangv naaic dorn aac, yie laengz jauv jiem mbuo aqv. Se ndo wuov naaic jiem naaic camv nyei lorqc. Mv baac yie mbuo nyei deic-bung naaiv mv bun haaix dauh gan mbuo nyiex jiem. Mbuo dorh duqv mbu'ziex se daaih mbuo nyei hnangv oc. Dorh mv duqv nor se daaih mbuo mv lamh guaix aqv, mv lamh gorngv haaix nyungc aqv nor. O, ninh nziang duqv 1000 jaan nyei jiem daaih bun dauh dorn nor. Ih zanc naaic dongh ndaangc wuov nyiex taanx dorn dauh naaic ninh gorngv se heuc ninh nyei la'gaeng doic naaic mv dungx nzauh heix. Naaic daaih mv gaengh gaux ninh nyiex naaic, o, naaic zingx maaih heng hnangv naaic horpc mv gaux ninh nyiex nor. Ninh tengx zorqv daaih zoux yietc siangx paanx daaih nyiex jienv, o, yangh jauv mingh ndongc haaix nyei henv ndongc haaix nyei heng hnangv. Nda'hnangv mv nyiex haaix naaiv nor haih mingh ndongc haaix nyei siepv, ndongc haaix nyei yangh jauv ndongc haaix nyei yaauc. Daaih yangh jienv jauv nzuonx lo nzunc siangx aeqv, dauh hungh diex jauv jienv ninh nyei domh jien, ninh mbuo peix fungc aqv. Haaix dauh mienh hnangv naaic ndongc naaic nyei henv, 1000 jaan nyei jiem mv baac yaac m'daaih nor nyiex jienv mingh duqv nyei. Ninh mbuo gorngv mbui waac nyei, m'daaih zuqc bun deix jiem naaic, deix bi muoz dorn dorh jienv nzuonx aqv. Nzuonx lo, ninh mbuo daaih nor deix maac maac dorh jienv deix jiem nzuonx gau se ziex hnoi ndaauv, ziex hlaax nyieqc cingx daaih nzuonx duqv taux la'buo nyei deic-bung daaih. Nzuonx taux biauv bun ninh nyei aa gorx aa maa mangc. Ninh mbuo nyei aa gorx aa maa se gengh a'hneiv haic aqv. Laengz zingh naaic deix la'gaeng dorn tengx jienv ninh nyei gu'nguaaz dorn naaic mingh lorz duqv zaeqv dorh jienv nzuonx daaih. Ninh mbuo se mv la'kuqv en zingh yiem mv nzunc siangx aeqv, mv deix la'gaeng dorn naaiv ninh daaih laengz zoux ninh nyei gu'nguaaz dorn aqv, bun ninh mbuo zoux bi muoz dorn. Yiem naaiv deic-bung naaic, hitv naaic ninh mbuo zoux biauv daaih bun nqoi. Ninh mbuo zorqv mv deix jiem daaih bun nqoi jaax yietc dauh longc deix liuz aeqv, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei biauv ndongc haaix nyei longx, gorngv duqv auv ndongc haaix nyei nzueic daaih, orn jienv jaa, yiem jienv nor deic-bung ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn nor. Maaih ndau laangz zaangc naaic ninh mbuo maaih mienh jopc kouv ga'naanh wuov deix wuov, mv deix bi muoz dorn naaiv ninh mbuo yaac m'daaih njiec heuv daaih tengx jienv nyei, horpc duqv zuqc longc nyaanh, ninh mbuo mv maaih nyaanh mv maaih zinh longc nor, ninh mbuo yaac m'daaih gaav zinh gaav nyaanh bun nyei. Haaix dauh maaih jauv ninh mbuo nor yaac m'daaih se ninh mbuo yaac longc, mv maaih jauv nor ninh mbuo zungv m'daaih laanh lih, ninh mbuo daaih laengz tengx jienv nyei. Nor deic-bung naaic ninh mbuo muoz-doic laangz zaangc naaic haaix dauh yaac m'daaih nor oix ninh mbuo, hnamv ninh mbuo haic nyei. Naaic hitv naaic se daaih ziex muoz ninh mbuo juangc jienv ninh mbuo nyei aa gorx aa maa yiem jienv naaic, njien-youh baengh orn jienv daaih nor. M'diuh gouv naaic se aengx gorngv nzengc mbuo naaic oc. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh. Da'nyeic diuh gouv naaiv se gorngv taux mborqv naang benx hieh zing nyei gouv. Loz-hnoi naaic se mienh gorngv maaih i gu'ong naaic ninh mbuo zuqc longc jienv jaax cingx daaih haih maaih gu'nguaaz. Mv baac aeqv, Mv dauh ninh nyei auv naaiv maaih jienv gu'nguaaz yiem jienv sin duqv 3 hnyangx aqv. Ninh nyei nqox yaac zuov mv duqv, ninh nyei nqox yaac daic ndaangc nyei aqv. O, mv dauh gu'nguaaz naaiv se gu'nguaaic lungh zaangc nyei lungh dorn hnangv. Naaic lungh zaangc buatc mv deix i gox ong naaiv la'buo mv haih maaih gu'nguaaz. Lungh zaangc korv-lienh haic, ninh bun ninh nyei lungh dorn njiec daaih torqv saeng bieqc mv dauh gux nyei ga'sie mingh, bun mv dauh gux yungz daaih zoux mv dauh gu'nguaaz nyei, mv dauh gux nyei gu'nguaaz dorn. Mv dauh gux naaiv ninh maaih jienv mv dauh gu'nguaaz 3 hnyangx, ninh cingx daaih yungz. Hienx sic wuov mienh se yietc dauh gu'nguaaz naaiv mienh maaih jienv duqv nduoh hlaax nyieqc hnangv mienh yungz aqv. Mv baac mv dauh gu'nguaaz naaiv ninh yaac maaih jienv sin, yiem jienv sin duqv 3 hnyangx ninh cingx daaih yungz oc. Mv nzunc siangx se mv dauh gux ninh yungz duqv mv dauh gu'nguaaz daaih, mv lauh camv, mv dauh gux ninh ganh yaac aengx gox daic nyei aqv. Mv dauh dorn ninh ganh, gu'nguaaz dorn naaiv ninh ganh yiem m'norm liuh naaic, yiem jienv m'diuh yunh zouc ndiangx gorn. Zoux gau se mv lauh camv mv dauh dorn yaac duqv 13 hnyangx aqv. Norm ziangh hoc naaiv gu'nguaaic lungh ninh cingx daaih, lungh zaangc cingx daaih bun fin-jaa njiec daaih njaaux sic nyic, njaaux faatv douc mv dauh gu'nguaaz dorn. Mv nzunc siangx mv dauh gu'nguaaz dorn naaiv ninh yaac haih sic nyic camv haic, haih sic nyic henv haic nyei, yaac maaih faatv douc nor deix camv. Lungh hnoi naaic mingh gaeqv zaangh yaac nor henv, zoux gong yaac nor deix henv. Maaih hnoi naaic m'ndau laangz naaic maaih dauh dorn, ninh mbuo zuqc i dorn-maac hnangv, ninh mbuo ganh yiem. M'deix i dorn-maac naaic se ninh mbuo yiem biauv zouv diuv maaic. Maaih hnoi dauh dorn naaic ninh yangh jienv jauv mingh dorh diuv maaic. Daaih gau taux huaav ndaamv-jauv naaic, taux diuh ndiangx-gorn naaic buangh zuqc m'dauh doh naanc dorn naaic ninh nduqc dauh ganh yiem hnangv naaic. Ninh cingx daaih buatc m'dauh doh naanc dorn naaiv ninh gaeqv zaangh henv haic nyei, zoux gong yaac henv, maaih qaqv yaac nor deix henv. O, nzunc siangx ninh hnamv jienv nduov m'dauh doh naanc dorn mingh tengx ninh yiem. Hnamv jienv oix longc m'dauh doh naanc dorn nyei qaqv nduov m'dauh doh naanc dorn tengx ninh zoux gong nor. Ninh cingx daaih gorngv mbuox m'dauh doh naanc dorn, Aav, youz aac, naaiv se meih ganh yiem hnangv. Meih ganh ndoqc haic wuov. Meih mv nqemh nor meih mingh gan yie yiem maah. Jauv yie daav la'gaeng, zoux nyei la'gaeng youz maah, wuov mbuo zoux i muoz maah nor. M'dauh doh naanc dorn naaiv ninh cingx daaih gorngv, Nyungc se mingh se mingh maah. Ninh gan jienv m'dauh dorn naaic ninh mingh taux huaav biauv mingh yiem. Yiem jienv naaic lungh hnoi naaic ninh daaih mingh gemh tengx gaeqv zaangh, nyiex zaangh, ndaam zaangh dorh nzuonx daaih bun deix i dorn-maac zaang diuv dorh mingh ndiev hei maaic. Maaic duqv nyaanh camv haic nyei oc. Ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc camv, ninh mbuo hiuv duqv yiem biauv, hiuv duqv zaang diuv dorh mingh maaic hnangv. Zaangh se mv zuqc gaeqv aqv. Ndorm muonz daaih nor deix zunc m'dauh nduov m'dauh doh naanc dorn mingh gan ninh mbuo gaeqv zaangh, gan ninh mbuo zoux ndau haaix nyungc gong hiev naaic, gong-bou hiev naaic m'daaih longc qaqv nyei gong-bou naaic ninh mbuo nduov m'dauh dorn mingh tengx ninh mbuo zoux nzengc mingh. Norm ziangh hoc naaic ndau laangz maaih norm gemh nor, maaih dauh maaih diuh naang benx hieh zing daaih. Diuh naang naaic se faatv douc hlang haic oc. Nor deix daaih zorqv mienh nyanc hnangv. Ndau laangz mienh naaic daaih, haaix zanc ninh oix zorqv haaix dauh nyanc ninh yaac zorqv. Ninh longc ninh nyei faatv douc zorqv naaic henv haic nyei oc. Ninh zoux benx yietc gorngv nziaaux hnangv, buatc mienh borngz mienh dorh jienv mienh mingh bun ninh taux huaav ninh nyei naang-kuotv naaic bun ninh yiem naaic nyanc aqv. Hitv naaic se yietc laangz mienh daaih haaix zanc zungv daaih yuoqc zuqc m'diuh naang naaic, m'diuh naang hieh benx hieh zing naaic daaih zuqc ninh daaih zorqv mienh nyanc camv haic nyei. Ndau laangz mienh jauv jienv naaic hungh diex noic mv duqv, mingh mborqv yaac mborqv mv hingh, hnangv nor zoux yaac zoux mv duqv, noic mv duqv. Zoux gau mv fungc aqv, mv fungc nor deix zoux aqv naaic, hungh diex cingx daaih laengz jienv, liepc jienv miuc norm mbaengx-kuotv naaic bun diuh naang yiem, goux jienv diuh naang laengz jienv yietc hnyangx, dorh dauh mienh mingh bun ninh nyanc. Ninh cingx daaih mv daaih mv ndiev daaih zoux cunh mienh. guinh jienv mingh, yietc hnyangx se yietc huov bun dauh, yietc hnyangx yietc huov bun dauh. Maaic mv dauh, ndau wuov nyei zaang diuh maaic mv deix i dorn-maac naaiv se ih hnyangx naaiv yaac taux la'buo aqv. Taux la'buo dorh dauh mienh mingh bun diuh naang nyanc aqv. Haiz nzauh haic mv haih fungc zoux, ninh nyei maa yaac nzauh haic, lungh muonz bueix mv njormh. La'buo bingx jienv mv gorngv mbuox doh naaic dorn. Zoux gau naaic la'buo i dorn-maac la'buo cingx daaih caangh laangh daaih nduov mv dauh doh naaic dorn. Heuc mv dauh doh naaic dorn naaiv mingh tengx la'buo yietc maengc mingh bun diuh naang-zing naaic nyanc. Mv baac mv dauh zaang diuh dorn naaiv ninh cingx daaih gorngv nduov, Youz aac, naaiv ih hnoi taux yie mingh wuov huaav miuc wuov zuov miuc, mv baac yie yaac aengx zaang jienv diuh nyei. Mienh oix longc nyei diuh aqv, longc siemv aqv wuov, yie yaac haiz mingh mv hingh. Gorngv taux yie mingh zuov miuc nor, yie yaac zaang mv duqv diuh daaih bun mienh. Yie hnamv oix yiem biauv zaang diuh hnangv naaic youz mingh tengx yie zuov miuc duqv nyei fai nor. Ninh youz se daaih gorngv, Ov, gorx aac, duqv nyei naaic mv benx haaix nyungc. Gorx maaih gunv yiem biauv zaang diuh, maaih zuov miuc, yie ganh mingh zuov daaih duqv nyei aqv nor. Dauh doh naaic dorn naaic ninh nanv jienv ninh nyei bouv, muonz ninh mingh zuov miuc aqv loh. Mingh taux huaav naaic miuc nyei nduov wuov diuh naang nyei kuotv naaic ninh yiem naaic zuov, yiem jienv naaic kuotv ndaangc naaic zuov. Zuov gau haiz ndaamv-muonz aeqv, m'daaih haiz nziaaux zox zox nyei daaih. Ninh ngorngx mingh mangc, daaih buatc maaih diuh naang yiem wuov jiex naang-kuotv naaic mbae jienv jaang ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei ndaauv dangh, hae jienv mbietc nziemc nziemc wuov, ndeng jienv jaang daaih ngaatc ninh aqv. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei bouv daaih jam diuh naang mborqv jaax. Guinh faaux guinh njiec nyei mborqv mv diuh naang yaac nzetc faaux nzetc njiec nyei ngaatc ninh. Ngaatc naaiv bung ninh simv bung, ngaatc naaiv bung ninh simv wuov bung hnangv. Wuov ninh bungx ninh nyei bouv mingh haav mv diuh naang, mv diuh naang yaac nor deix henv. Hnangv haaix nor deix zuqc mborqv mv duqv, haaix bung yaac mv haih suei, naang yaac mv haih suei, mv dauh dorn yaac mv haih suei. Mborqv gau gengh se lauh haic aqv. Naaic ndau miev yaac nauv nzengc aqv, ndiangx-dorn yaac nauv nzengc aqv, yaac mbaih ndau mbopv nzengc. Zoux gau mv dauh dorn ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv douc, ceqv ninh nyei faatv douc daaih an jienv naaiv zung bouv naaiv, bungx zung bouv ndaaix guinh jienv mingh, nyorqv zuqc bieqc mv diuh naang nyei jaang, mv diuh naang cingx daaih daic mingh. Diuh naang naaiv ninh daic mingh ninh cingx daaih mau njangx njiec wuov ndau, ndau mingh. Dauh dorn ninh cingx daaih zorqv ninh nyei bouv daaih gatv mv diuh naang nyei m'nqorngv cuotv daaih, zorqv hlang daaih cunx jienv ndiux jienv kuangx jienv wuov ndau. Ninh diemv douz gapv jienv buov mv diuh naang nyei sin. Buov mv diuh naang nyei sin ziec mietc mingh yaac mangc buatc naaic da'nzauc dorngh naaic cuotv yietc baengx nduov nyei da'gongh daaih ndongc haaix nyei nzueic. Se baengx da'gongh naaic se benx jiem nyei da'gongh. Maaih jienv forng haaix yiem jienv naaic, dauh dorn naaic ninh se daaih nzaaux deix forng daaih buix jienv ninh nyei sin. Zorqv baengx da'gongh naaic buix jienv ninh nyei sin, hengx jienv nduov wuov nyei diuh naang nyei m'nqorngv naaic nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv daaih gorngv mbuox ninh nyei gorx, Gorx aac, yie mingh zuov gau miuc se buatc diuh hieh naang daaih taux naaiv hlo haic ov, yie jauv ninh mborqv gau jaax, yie mborqv daic nyei aqv. Yie hengx jienv ninh nyei m'nqorngv nzuonx daaih naaiv gorx mangc gaax nor. M'dauh ninh nyei gorx naaic, m'dauh zaang diuv dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Wuov, hoic aqv youz aac. Meih mborqv zuqc naaiv ndau wuov nyei hungh diex nyei naang daic nyei aqv. Diuh naang naaiv se hungh diex uix daaih hnangv. Meih gaanv biaux aqv oc. Deix hungh baeng lorz buatc nor, la'buo zorqv meih mingh wuonx korv-lienh haic nyei nor. Gaanv sic biaux yietc zeiz go yietc zeiz longx aqv nor. Gorngv nduov m'dauh doh naaic dorn. Dauh doh naaic dorn naaiv ninh cingx daaih zorqv naaic diuh naang nyei m'nqorngv an jienv naaic, ninh lorqc gan jienv jauv mingh aqv. mingh aengx daux nzuonx huaav ninh nyei yiem wuov norm liuh dorn wuov, yiem huaav duih yunh zouc gorn ninh daux nzuonx mingh yiem naaic. Ih nzutc siangx naaiv mv dauh zaang diuv dorn naaiv ninh cingx daaih hengx jienv diuh naang nyei m'nqorngv naaic, dorh jienv bieqc wuov jiex mingh buangh hungh diex. Ninh gorngv mbuox hungh diex, ninh mingh nduov wuov nyei mborqv duqv mv diuh naang daic mi'aqv. Ninh gatv duqv mv diuh naang nyei m'nqorngv dorh jienv nzuonx aqv nor. Hungh diex buatc naaiv, hungh diex se gorngv, Wuov, longx haic aqv. Dorn aac, meih mborqv duqv mv diuh naang daic aqv se meih maaih gong lauh kuv lic aqv loh. Meih njoux duqv yietc norm deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx aqv, mv zuqc dorh maengc mingh bun naang nyanc. Hnangv naaic se longx haic aqv. Yiem ih nzunc hnoi faaux mingh aqv, yie bun meih zoux jienv domh jien, gunv naaiv norm deic-bung, jauv jienv yie gunv naaiv deic-bung. Laengz zingh haic aqv, laengz zingh meih camv haic aqv. Mv nzunc siangx, mv dauh hungh diex naaic ninh cingx daaih bun dauh dorn zoux jienv domh jien, bun lingh bun ndau, bun jiem bun nyaanh camv haic nyei oc. Dauh zaangv diuv dorn naaic ninh cingx daaih dorh ninh nyei maa faaux jiex, yiem jiex ndau wuov nyei domh deic-bung zoux domh biauv ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei kuh yiem, yiem jienv naaic, bun ninh nyei maa jauv ninh yiem i dorn maac yiem jienv naaic. Ninh dorn daaih yiem naaic zoux gong zoux domh jien nyei naaic, gan hungh diex. Mv lauh camv, mv dauh hungh diex naaiv ninh maaih dauh sieqv hlo aqv, taux ziangh hoc longc nqox aqv. Dauh hungh diex ninh cingx daaih bun waac mingh lorz naaic norm deic-bung, lorz dauh houh saeng dorn ziangh duqv longx nyei, ziangh duqv nzueic nyei, maaih qaqv heuc zoih youc cong-mengh nyei mienh hoc daaih longc ninh nyei sieqv zoux ndau nyei ninh nyei hungh laangh nor. Naaic hitv naaic se mienh daaih lorz camv haic oc. Houh saeng dorn yaac daaih buangh camv haic nyei, baeng jienv douh daaih, yietc dauh jiex mingh yietc dauh taux, yietc dauh nzuonx mingh yietc dauh taux. Mv baac aeqv, duqv yietc hlaax nyieqc jiex aqv, mv dauh hungh sieqv naaiv ninh yaac mv maaih yietc dauh horqc ninh nyei heuc, mv maaih yietc dauh horqc ninh nyei eix, ninh ginv mv duqv yietc dauh nyei. Naaic hitv naaic se mv dauh hungh sieqv naaic maaih hnoi ninh yiem ndau hun naaic ndau nziaauc, ndau hun naaic gaeqv biangh, ndau hun naaic ndau wuov nyei mangc sipv baang mangc mueiz yiem naaic nziaauc. Norm ziangh hoc naaic se maaih norm domh jaangv benx hieh zing daaih yiem huaav gu'nguaaic lungh yietc siangx ndaaix fuv dangh daaih taux daaih nyopv jienv mv dauh hungh sieqv mingh aqv. Dorh jienv mv dauh hungh sieqv naaiv se ndaaix jaav gan gu'nguaaic ndaamv-lungh mingh aqv loh. Youc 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 nyei mingh, mingh gau jiex taux huaav mv dauh doh naaic dorn yiem nor dorngx naaiv. Dauh doh naaic dorn ninh buatc maaih norm domh jaangv ndaaix jienv gu'nguaaic lungh jiex, ninh cingx daaih zorqv ninh nyei jorng-zinx daaih, zorqv ninh nyei forng an jienv ziux jienv yietc nzitv buonv faaux mingh aqv. Buonv nzunc nor domh jaangv nyei ndaatv mi'aqv. Nor domh jaangv nyei nziaamv daaih liouc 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 gan jienv naaic jauv mingh hnangv. Mv dauh doh naaic dorn naaiv ninh cingx daaih zimh jienv deix nziaamv naaic mingh. Mingh gau taux huaav maaih norm mbaengx-kuotv wuov. Ninh buatc norm mbaengx-kuotv naaic ndo haic, njiec ga'ndiev se mv maaih jauv njiec. Kuotv daaih hlo hlo nyei njiec ga'ndiev mi'aqv. Taux naaic ninh njiec mv duqv, ninh mv mingh aqv. Ninh cingx daaih daaux nzuonx huaav ninh nyei liuh, daaih yiem jienv huaav ninh nyei liuh. Naaic se hungh diex ninh lorz mv buatc ninh nyei sieqv. Domh jaangv nyopv ninh nyei sieqv mingh, ninh se nzauh haic nyei. Mv dauh hungh diex naaiv hnoi-hnoi muonz-muonz nor nyiemv, hnoi-hnoi muonz-muonz nyanc mv kuv hnaangx. Ninh cingx daaih gorngv heuc wuov dauh zaang diuv dorn wuov zoux jienv jien. Ninh mbuox m'dauh zaang diuv dorn naaic se heuc m'dauh zaang diuv dorn naaiv mingh lorz duqv buatc ninh nyei sieqv dorh nzuonx daaih nor, ninh laengz jienv ninh bun ninh nyei sieqv m'dauh dorn longc zoux auv. M'dauh dorn duqv zoux ninh nyei hungh laangh nor. Dauh dorn naaic ninh se oix nyei lorqc, mv baac ninh mv maaih haaix naaiv faanx faatc, mv maaih haaix naaiv qauv-jorqc daaih haih mingh lorz duqv hungh diex sieqv nzuonx. Ninh hnamv ziex hnoi ziex muonz, hnangv mingh hnangv daaih, hnangv mingh hnangv daaih, hnangv gau ninh cingx daaih jangx zuqc, wuov ndaangc wuov ninh maaih dauh la'gaeng youz wuov, ndoh nyei dongh wuov ndau mborqv naang daic wuov dauh wuov, m'dauh mv haih tengx duqv ninh aqv nor. Ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh lorz faaux lorz njiec, haaix ndau zorqv lorz nzengc mv buatc. M'hnoi naaic ninh cingx daaih ninh ganh gih jienv maaz mingh taux m'huaav, dauh doh naaic dorn yiem nor liuh naaic, m'diuh ndau wuov nyei yunh zoux ndiangx-gorn naaic. Mingh taux naaic ninh buatc m'dauh doh naaic dorn yiem jienv naaic, yaac aengx buatc maaih baeng datc gongv, jiem datc gongv yiem jienv naaic ndongc haaix nyei nzueic kuangx jienv naaic njongc. Ninh cingx daaih gorngv, La'gaeng youz aac, meih duqv baeng datc gongv nzueic haic nyei oc. Nyei naaic gengh se nzueic cung mi'aqv. Ninh nyei dauh la'gaeng youz naaic ninh gorngv, Gorx aac, nzueic nyei oc. Naaic a'hnoi gorx, yie gorngv mbuox gorx, ndau wuov nyei a'hnoi maaih norm domh jaangv nyopv norm jai-dorn nor ndaix jienv gan gu'nguaaic ndaamv-lungh jiex mbiaangx ndau qiex maengx guaic naaiv. Yie horpc buonv nzitv cunx zuqc forng norm domh jaangv nyei. Norm domh jaangv naaic ninh buonv zuqc ninh mun nyei lorqc, ndau wuov ninh daaih nziaamv ndiepv jienv gan jauv mingh. Yie zimh jienv mingh mbiaangx huaav ninh yiem nyei kuotv wuov nyei aqv. Mv baac ninh nyei kuotv ndo haic, yie njiec mv duqv, yie aengx daaux nzuonx daaih loh nor. M'dauh zaang diuv dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Uv, youz aac, hnangv naaic meih njongh ndau wuov nyei dorh yie mingh mangc gaax. M'norm domh jaangv naaic ninh nyopv zuqc hungh diex sieqv naaic, maiv gaanv jauv jienv yie mingh ndau wuov nyei lorz buatc njoux ninh dorh nzuonx daaih. Dorh duqv nzuonx daaih nor se hungh diex laengz jienv bun dauh sieqv longc zoux auv nor, haaix dauh dorh duqv nzuonx, haaix dauh duqv longc zoux auv. Hnangv naaic longx haic aqv. Meih njongh gan jienv yie mingh, mingh njoux m'dauh hungh diex sieqv nzuonx daaih nor. Ih nzuqc siangx m'dauh doh naaic dorn cingx daaih dorh jienv m'dauh zaang diuv dorn naaic mingh, mingh mbiaangx huaav nor mbaengx-kuotv naaic. Mbaengx-kuotv se ndo haic ov, njiec mv duqv. Mv nzuqc siangx la'buo cingx daaih lorz hlang daaih borqv jienv hlang ndaauv ndaauv nyei, zorqv mv diuh hlang daaih nyatv jienv m'dauh doh naaic dorn nyei ga'sie. La'buo gu'nguaaic baeng jienv ninh longc bun ninh nyei hungh baeng naaic nanv jienv gu'nguaaic hlang-daauh. Laengz jienv m'dauh doh naaic dorn njiec mingh, muangx jienv taux ndaauv aqv, ninh ndanc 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 deix, wuov deix hiuv duqv aqv nor. Ndau wuov nyei ninh njiec taux ga'ndiev meih ninh cingx daaih ndanc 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 deix nor, ninh zorqv ninh nyei hlang jaiv mingh wuov deix cingx daaih hiuv duqv. Liuz aengx liouh jienv hlang naaic haaix norm ziangh hoc zorqv duqv ndau wuov nyei njoux duqv naaic hungh diex sieqv cuotv aeqv, ninh zorqv hungh diex sieqv ndoh jienv ga'sie, haiz wuov deix ndanc ndanc deix ninh, haiz ninh ndanc ndanc deix hlang nor, wuov deix daaih aengx maanc baeng faaux oc nor. Wuov deix gorngv aeqv, zuov ndau wuov nyei, ninh wuov deix tor hungh diex sieqv faaux daaih aengx bungx hlang njiec mingh ndoh jienv ninh, bun ninh ndau wuov nyei ninh aengx ndanc ndanc deix hlang wuov deix daaih aengx maanc dorh ninh faaux nor gorngv hnangv naaic. Wuov deix yaac laengz jienv nyei. Mv nzunc siangx ninh njiec mingh njoux hungh diex sieqv aeqv, gu'nguaaic mv dauh zaang diuv dorn naaiv ninh daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh bienh la'bieiv ndongc haaix nyei camv ndongc haaix nyei hlo daaih ndui jienv naaic norm mbaengx-kuotv naaic. Zuov m'dauh doh naaic dorn mingh taux naaic ga'ndiev. O, ninh buatc zorqv m'dauh ndau nyei hungh diex sieqv mingh ndoh jienv huaav ndiangx-gorn. M'dauh ndau wuov nyei norm domh norqc domh jaangv naaic ninh daaih ndau wuov zuqc buonv zuqc forng mun mingh ninh daaih yor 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 ngormv jienv wuov jiex ndongc haaix nyei mun. Mv baac aeqv, ninh buatc dauh doh naaic dorn taux naaic ninh ziex mbuoqc ninh nyei ndaatv. Henv haic ov, yaac dauh nor aengx ndaaix mbuoqc faaux mbuoqc njiec nyei daaih nyorqv dauh doh naaic dorn naaiv. Dauh doh naaic dorn naaiv ninh cingx daaih baeng ninh nyei bouh daaih jauv norm domh jaangv naaiv mborqv jaax. Guinh faaux guinh njiec nyei mborqv gau se daaih yietc norm kuotv naaic daaih ndau wuov nyei mbopv nzengc. Mborqv gau nor domh jaangv naaic suei mingh aeqv, ndau wuov dauh doh naaic dorn naaiv ninh longc ninh nyei bouh mborqv dauh domh jaangv, norm domh jaangv daic mingh. Ninh jaiv dauh hungh diex sieqv daaih nyiex jienv cuotv. cuotv mbiaangx naaic kuotv ndaangc, ninh zorqv hungh diex sieqv naaic ndoh jienv hungh diex sieqv nyei ga'sie, ndanc ndanc deix naaic hlaang wuov deix youc ken, tor mv dauh hungh diex sieqv faaux nyei aqv. Ninh hnamv jienv nduov wuov, wuov deix dorh hungh diex sieqv faaux mingh, wuov deix aengx bungx naaic hlaang njiec daaih tor ninh faaux nor. O, mangc jienv hungh diex sieqv saauc faaux mbiaangx gu'nguaaic, muotv gu'nguaaic hnangv. Wuov deix daaih zorqv naaic mbienv naaic biv li lungh lomx nyei bungx njiec daaih zotv norm mbaengx-kuotv. Dauh dorn ninh mv duqv sic aqv, ninh zuqc simv bieqc wuov haav kuotv gu'nyuoz kuotv mbu'ndongx ndo nyei mingh zuov ga'nziex naaic la'biv ndortv njiec mborqv zuqc ninh. Zuov gau haic la'biv dingh aqv, ninh zuqc daaih ciepv mangc la'biv zotv ndipc kuotv nzengc nyei loh. Mv nzunc siangx mv maaih jauv cuotv naaiv loh. Mangc se daaih ndipc nzengc nyei, mv huon mangc duqv tong gu'nguaaic aqv. Mv haih fungc zoux aqv. Aengx daaux bieqc huaav kuotv mbu'ndongx naaic mingh lorz gaax maaih da'nyeic norm kuotv cuotv mv maaih nor. Sau jienv mingh wuov naaic kuotv se yietc dorngx yietc qongx yietc qongx nyei, ziex qongx camv gau aqv. Maaih yietc qongx yaac hlo nyei, jangv nyei, njongx nyei, mv gunv maaih dorngx baav yaac ndongc haaix nyei kuotv ndongc haaix nyei faix, nzun se jiex duqv yietc dauh mienh hoc hnangv. Ninh mingh nzun jienv mingh lorz, haaix ndau zuqc lorz nzengc mv maaih kuotv cuotv. Mingh gau zuqc buatc maaih norm longh, maaih norm hlieqv longh yiem naaic, norm hlieqv longh naaic zaangh dauh houh saeng dorn yiem naaic. Ninh mingh taux mingh ninh mangc gorngv waac, dauh houh saeng dorn naaic ninh ziouc gorngv, Uv, gorx aac, norm kuotv naaiv se daaih mv maaih haaix ndau gorngv aengx maaih da'nyeic norm kuotv nzuih cuotv naaiv. Daaih dongh mv maengx ndaangc nor naaic kuotv nzuih dongh cuotv daaih dongh naaic hnangv. Ninh gorngv, Hnangv nor deix fungc zoux? Dauh ndo wuov nyei houh saeng dorn wuonx jienv hlieqv longh naaic ninh cingx daaih gorngv, Gorx aac, naaiv gorx meih mv dungx nzauh heix. Yie naaiv se ga'ndiev kuaaiv luangh hungh nyei dorn. Yie daaih naaiv gu'nguaaic deic-bung saau nziaauc gau, yie zuqc nor domh jaangv zorqv yie daaih wuonx naaiv. Ndo wuov nyei zuqc dauh domh jaangv nor domh jaangv hieh zing naaic ninh zorqv yie daaih wuonx naaiv. Yie noic mv duqv cuotv mv baac gorx meih mv dungx nzauh heix oc. Gorx meih da'faanh mingh lorz duqv ndaamv-yienh wuom daaih bun yie hnangv. Yie longc nyei fatv zoux longc nqoi mingh, yie daaih zoux ndo wuov nyei kuotv nqoi mingh mbuo daaih cuotv duqv aqv nor. O, dauh doh naaic dorn naaic ninh mangc nzengc haaix ndau yaac mv maaih wuom. Haaix ndau zungv mbi mbongx nqaai, mbi mbongx nqaai hnangv nor deix haih maaih wuom. Lorz mv duqv, sau jienv mingh haaix ndau zungv mingh lorz, lorz mv duqv. Ninh cingx daaih nor deix nyorng jienv ndoqv jienv mingh, mingh gau, o, taux huaav naaic maaih qongx mbaengx-kuotv naaic, buatc maaih deix wuom-zapv yiem jienv naaic. Ninh cingx daaih hei heng hei heng, waan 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 sai-ziou, gueix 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 sai-ziou aeqv, yaac buangh duqv deix ndo wuov nyei wuom-zapv dorh daaih bun dauh jiu-hungh dorn. Dauh jiu-hungh dorn naaic ninh njorm bieqc ninh nyei nza'baengx mingh yietc piux hnangv. M'daaih benx mba'litc douz daaih jamh njungh njapc nyei. Norm longh hlieqv longh naaic cingx daaih nqoi mingh, m'dauh jiu-hungh dorn cuotv daaih. Dauh jiu-hungh dorn cingx daaih zoux faatv daaih mba'ong pi-pungx paengx nyei ndo wuov. Mba'litc njungh njapc nyei duih mbiungc nzoh nzoh njungh jaux nyei domh nziaaux domh nziaaux daaih. Nor hoc aeqv, daaih domh nziaaux buatc naaic ndo wuov nyei deix la'bieiv naaic ndaaix nzengc mingh. Dauh jiu-hungh dorn cingx daaih dorh jienv m'dauh doh naaic dorn gan jienv norm kuotv cuotv daaih. Ninh cingx daaih dorh jienv m'dauh doh naaic dorn mingh wuov ndiev ninh nyei jiu-hungh dorngx naaic nziaauc nor, njiec naaic ga'ndiev kuaaiv luangh hungh nyei dorngx nziaauc, njiec ndiev kuaaiv ndoqv naaic mingh nziaauc nor. Ninh dorh jienv m'dauh doh naaic dorn mingh nziaauc loh, mingh sau la'mingh nyei deic-bung nziaauc. Mingh gau taux naaic ga'ndiev kuaaiv luangh hungh nyei deic-bung naaic se, m'dauh doh naaic dorn naaiv ninh buatc se gengh nzueic haic nyei, nor deic-bung naaic se gengh jiem biauv nyaanh biauv njaaux njaaux wuov nzueic gau aqv. M'dauh ndo wuov nyei jiu-hungh dorn naaiv ninh dorh jienv mingh buangh naaic kuaaiv luangh hungh. Ninh gorngv mbuox kuaaiv luangh hungh naaic, ih zanc wuov dauh doh naaic dorn njoux ninh cuotv daaih nor, kuaaiv luangh hungh se laengz zingh aqv. Ninh mbuo se mbenc diuv mbenc orv bun wuov dauh doh naaic dorn nyanc. Dorh wuov dauh doh naaic dorn mingh sau la'mbuo nyei deic-bung nziaauc oc. Mingh nziaauc ziex hnoi ziex muonz, gengh se njien-youh haic nyei. Jiem-dieh nyaanh dangx, jiem-don nyaanh don, haaix nyungc yaac maaih nzoih. Ziouc hungh sieqv yaac nor deix nzueic. Wuov ndau wuov nyei tiux uv cangx gaa cangx heix bun ninh mangc camv haic nyei. Nziaauc gau naaic se ninh gorngv mbuox naaic ziouc hungh ninh nziaauc gaux aqv, ninh oix nzuonx ninh nyei deic-bung aqv nor. Ndau wuov ziouc hungh cingx daaih gorngv nyei se ninh njoux gau naaic kuaaiv luangh hungh dorn naaic ninh mbuo mv maaih haaix nyungc bun. Ninh mbuo bun nor fin-jaa daanh baanh ninh dorh jienv nzuonx. Nor fin-jaa daanh baanh naaic se oix haaix nyungc aeqv, meih mborqv nor daanh baanh ninh yaac m'daaih duqv haaix nyungc cuotv aqv nor. Ninh mbuo cingx daaih bun nor daanh baanh ninh, liuz aeqv, ziouc hungh dorn fungx jienv ninh nzuonx jiex gu'nguaaic biauv daaih, nzuonx jiex gu'nguaaic mbuo nyei deic-bung naaiv daaih. Ninh cingx daaih nzuonx huaav naaic nyei norm liuh naaic yiem naaic, yiem diuh ndau wuov nyei yunh zoux ndiangx-gorn naaic ninh daaih nzuonx naaic daaih yiem naaic. Lungh hnoi ninh daaih nor deix aengx gaeqv zaangh maaic. Zoux gau naaic ndaangc wuov, ninh mborqv daic wuov diuh naang jauv, ninh mborqv daic norm norqc ndau wuov nyei domh jaangv naaic. M'deix i dauh ga'naaiv naaic ninh mbuo daic mingh mv baac ninh mbuo mv peix fungc. Ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv aengx oix nzuonx daaih jauv siou. M'diuh naang jauv norm domh jaangv nyei wuonh mbaeqv naaic ninh mbuo caangh laangh daaih mingh jiex hungh diex nyei dorngx wuov mingh nipc hungh diex nyei jiem, nipc hungh diex nyei nyaanh, dorh daaih taux daaih biopv jienv dauh dorn nyei liuh-hlen naaic. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac aengx mingh mbuox hungh baeng, gorngv mbuox hungh baeng se deix jiem deix nyaanh naaic dongh m'dauh doh naaic dorn nipc nor. Mv nzutc siangx naaiv hungh baeng cingx daaih daaih taux daaih gengh zien naaic witv m'dauh dorn nyei liuh-hlen naaic yaac cuotv jiem cuotv nyaanh daaih. O, mv nzutc siangx ninh mbuo cingx daaih zorqv jienv m'dauh doh naaic dorn bieqc wuov jiex ninh mbuo nyei dorngx mingh wuonx jienv loh. Hungh diex cingx daaih gorngv nyungc, ih zanc mv nzutc siangx naaiv ninh mbuo giu m'dauh doh naaic dorn naaiv, m'dauh zuiz-mienh naaiv bun ndaangc wuov dauh zaang diuv dorn wuov, zoux domh jien nyei naaic bun dauh zaang diuv dorn naaic bun ninh mangc gaax dorh mingh wuotc zuiz, horpc duqv zuqc hnangv haaix nor se yaac zoux hnangv haaix nor nor. M'dauh zaang diuv dorn naaic, ninh dorh jienv hungh diex sieqv nzuonx mi'aqv. Ndaangc wuov daaih, dauh doh naaic dorn njoux duqv hungh diex sieqv daaih se yiem ga'ndiev wuov, hungh diex sieqv naaic daaih buangh dauh doh naaic dorn. Doh naaic dorn njoux ninh wuov, doh naaic dorn mborqv duqv nor domh jaangv daic wuov, daaih i dauh qam jienv jaax nyiemv. Hungh diex sieqv naaic se laengz dauh doh naaic dorn haic nyei, en-zingh haic nyei. Ninh qam jienv doh naaic dorn nyiemv gau, ninh gorngv se laengz jienv ndau wuov ninh betv koiv naaic nyei lui-siaam naaic daaih bun dauh doh naaic dorn siou jienv. Laengz jienv yiem naaic yietc seix mienh naaiv, ninh longc dauh doh naaic dorn zoux nqox hnangv, ninh mv longc haaix dauh zoux nqox aqv. Nor mv baac aeqv, dorh jienv njoux ninh cuotv daaih aeqv, dorh jienv faaux gu'nguaaic kuotv ndaangc daaih mv dauh zaang diuv dorn naaiv ninh yaac zorqv naaic kuotv zotv ndipc mingh, dauh doh naaic dorn ninh yaac cuotv mv duqv. M'dauh zaang diuv dorn naaic ninh dorh jienv dauh hungh sieqv nzuonx biauv daaih ninh gorngv nduov hungh diex naaic se m'dauh sieqv ninh njoux cuotv daaih hnangv nor. Hungh diex se gengh laengz zingh haic nyei. Gorngv jiex liuz mv nzunc siangx aeqv, daaih bun m'dauh hungh sieqv ninh longc aqv. Mv baac aeqv, dauh hungh sieqv naaic ninh nzuonx mingh ninh mv buatc doh naaic dorn cuotv. Ninh nzauh haic nyei, ninh yaac ndorm-ndorm muonz-muonz yiem wuov ndau ciuv ciux hnangv, ninh daaih mv jatv yaac mv gorngv waac. Daaih nor deix nyiemv hnangv, lungh donx ninh yaac mv kangv nyanc hnaangx. Hungh diex se nzauh haic nyei, mv baac mv haih fungc nor deix zoux. Naaic hitv naaic m'dauh zaang diuv dorn naaic ninh haiz gorngv hungh diex giu m'dauh doh naaic dorn bun ninh wuotc zuiz. horpc duqv zuqc hnangv nor deix se zoux hnangv nor deix nor. Dauh zaang diuv dorn naaic ninh yaac hnamv jienv, ov, mv nzunc siangx aeqv, ninh oix zoux taux mv dauh doh naaic dorn daic mingh aeqv, ninh cingx daaih duqv hungh diex sieqv longc nor. Ninh cingx daaih gorngv mv nyungc, mv dauh hungh diex, mv dauh doh naaic dorn nyei zuiz se hieh haic nyei. Dorh mingh wuonx jienv, buo hnoi dorh mingh gaatv jaang aqv nor. Dauh doh naaic dorn ninh buatc dauh zaang diuv dorn ninh gorngv, Gorx aac, wuov gorx yiem naaiv hnangv nor deix, hnangv nor deix gorx njoux yie cuotv hnangv nor nor. Zaang diuv dorn naaic ninh mv nyiemc nyei loh, ninh mv nyiemc muoz-doic, ninh gorngv, Yie daaih mv hiuv meih haaix dauh. Meih naaic haaix ndau nyei mienh daaih naaic, ndo wuov nyei zuiz nyei mienh hnangv, yie mv jauv meih gorngv waac nor. Ninh bun ninh nyei hungh baeng goux longx nyei, dangv longx nyei naaic loh, mv bun dauh doh naaic dorn biaux cuotv. Wuonx jienv naaic buo hnoi dorh mingh gaatv jaang aqv nor. Dauh doh naaic dorn naaic ninh wuonx jienv naaic se ninh haiz nzauh nyei, ninh hnamv hnamv aeqv, ninh yaac ndo wuov nyei mborqv duqv naang daic mingh, yaac zuqc dauh zaang diuv dorn nzaeng nzengc ninh nyei gong lauh kuv liqc. Ninh mborqv duqv nor ndo wuov nyei domh jaangv daic mingh njoux duqv naaic hungh diex sieqv cuotv daaih, yaac m'daaih aengx zuqc dauh zaang diuv dorn caangv nzengc ninh nyei gong lauh kuv liqc. Ninh haiz nzauh nyei, ninh zorqv ninh nyei daanh baah daaih yiem naaic mborqv, yietc bitc mborqv daanh baah yietc bitc hnamv. Hnamv daaih dauh zaang diuv dorn naaic hnyouv mv benx, hnyouv doqc hnyouv cunv haic nor. Yietc bitc mborqv yietc bitc hnamv. Naaiv hungh diex sieqv se ninh njoux duqv cuotv daaih mv baac aeqv, mbuo duqv naaic hungh diex sieqv la'kuqv ninh nyei fai se aengx jangx ninh nyei. Ninh mv hiuv duqv aqv, ninh haiz nzauh haic, ninh yaac haiz jangx hungh diex sieqv nyei nor. Mborqv ninh nyei daanh baah naaic, daanh baah mbui aengv mingh taux wuov jiex hungh diex sieqv nyei dorngx, hungh diex sieqv haiz aqv. Hungh diex sieqv cingx daaih liemh zeih jatv jiez sin daaih. O, haiz ndo wuov nyei a'heiv haic aqv. Heuc hungh baeng gaanv siepv sic, mbuox ninh nyei hungh diex naaic, mbuox ninh nyei gorx naaic gaanv siepv sic bun hungh baeng mingh dorh m'dauh mborqv daanh baah naaic, m'dauh dorn naaic daaih buangh ninh nor. Hungh baeng mingh dorh m'dauh doh naaic dorn daaih taux naaic buangh hungh diex sieqv. Cingx daaih hungh diex sieqv cingx daaih gorngv mbuox hungh diex naaic se zingh haic njoux ninh wuov horpc dungx mv dauh hnangv hnangv. Dungx mv dauh njoux ninh hnangv, dungx ndaangc wuov dauh wuov horpc mv zeiz njoux ninh, horpc ndo wuov nyei nduov hnangv nor. Ih zanc naaiv mv dauh doh naaic dorn cingx daaih zorqv ninh nyei mv kuaaiv lui-siaam, naaiv hungh diex sieqv nyei lui-siaam betv daaih bun ninh wuov. Ninh zorqv daaih bun hungh diex mangc. Liuz aeqv, zorqv mv kuaaiv lui-siaam daaih beiv hungh diex sieqv nyei lui-siaam. Yaac m'daaih ziangh ziangx beiv daaih ziangh ziangx horpc jienv nyei. O, dorngx kuaaiv lui-siaam daaih zoux jienv horpc dongh aqv. Hungh diex ciepv buatc naaiv hungh diex se gengh se hiuv duqv aqv. Naaic se ninh zorqv dorngc dauh doh naaic dorn aqv. Ninh nzutc siangx naaiv ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh zorqv dauh zaang diuv dorn naaic, zorqv m'deix i dorn-maac daaih naaic wuotc zuiz. Hungh diex aengx jiu bun m'dauh doh naaic dorn, heuc m'dauh doh naaic dorn dorh mingh wuotc zuiz. Horpc duqv zuqc hnangv haaix nor zoux aeqv, yaac zoux, horpc duqv zuqc daaih aeqv, yaac daaih nor. Dauh doh naaic dorn naaic ninh hnamv hnamv, ninh gorngv, Aav, naaic se ndaangc wuov zungv daaih jauv ninh zoux i muoz, jauv ninh zoux i la'gaeng. Naaic se ninh mv maaih hnyouv gorngv oix zuqc zoux cunv zoux doqc wuov deix lorqc. Ninh tov hungh diex lueic mv faanh wuotc zuiz aqv, bun deix i dorn-maac nzuonx ninh mbuo nyei dorngx, nzuonx ninh mbuo nyei biauv, daaih zoux nyanc zoux hopv zoux yietc dauh mienh maanh hnangv ndaangc wuov norm daaih duqv nyei aqv. Da'faanh ninh mbuo laengz jienv jiex liuz aeqv, ninh mbuo mv mingh zoux doqc, mv mingh zoux cunv haaix dauh aeqv, daaih duqv nyei aqv nor. Hungh diex gorngv se, O, dorn meih aeqv, yaac maaih diuc hnyouv nor jangv, maaih diuc hnyouv nor ndaauv, haih hiuv duqv hnamv taux mienh zoux doqc meih, mienh zoux cunv meih mv baac meih aengx maaih hnyouv guangc duqv mienh nyei zuiz bun mienh, aengx haih nzie weih duqv mienh ndongc haaix nyei. Hnangv naaic daaih youh meih aqv. Meih oix zoux hnangv nor daaih gan meih nyei waac daaih duqv aqv nor. Ninh cingx daaih bungx naaic deix i dorn-maac naaic gan jienv jauv nzuonx. Nzuonx taux wuov ndiev ndaamv-jauv se naaic weic m'deix i dorn-maac naaic mv maaih yiemh gong, ninh mbuo nyei hnyouv mv zingx, ninh mbuo nyei yiemh gong waaic mingh. Lungh zaangc cingx daaih borngz mba'ong, borngz mba'linx njungh nziaamc nyei domh nziaaux domh mbuo daaih aqv loh, duih domh mbiungc daaih sorx sorx nzox nzox nyei liemh deix i dorn-maac. Yietc dangh gong aeqv, mba'linx jam deix i dorn-maac daic nyei lorqc. M'dauh zaang diuh dorn naaic yiem nzunc siangx naaic, mba'linx jam ninh daic mingh se ninh benx norm ndau wuov nyei dungh nqaiv zongh, benx norm dungh nqaiv zongh daaih hnoi-hnoi muonz-muonz ndau yiem wuov ndau mingh kuiv dungh nqaiv, yiem ndau dungh nqaiv ndui, yiem ndau ngongh nqaiv, ngongh nqaiv ndui. Maaih dauh doh naanc dorn naaic ninh se yiem jienv naaic, dauh hungh diex naaic ninh se ndau wuov nyei hnyouv longx haic aqv loh, ninh haiz se mv zuqc nzauh nyei. Duqv dauh doh naanc dorn, duqv dauh laangh daaih hnangv naaic longx, hnangv naaic hnyouv, hnangv naaic nyei jangv, hnyouv hnangv naaic nyei ndaauv, ninh daaih haiz horpc ninh nyei hnyouv haic aqv. Ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng tengx mbetc diuv, mbetc buo hnoi buo muonz diuv daaih bun ndau wuov dauh ninh nyei, dauh doh naanc dorn naaic longc ninh nyei hungh diex sieqv. Mbetc diuv daaih hopv jienv gan ninh mbuo gitv jienv huon, bun ninh mbuo orn jaa weih mienh benx seix yiem jienv naaic norm deic-bung ndongc haaix nyei kuh yiem. Naaic norm ziangh hoc naaic se ndaangc wuov dauh hungh sieqv naaic maaih 18 norm deic-bung, 18 guoqv nyei mienh, 18 guoqv nyei hungh dorn baeng jienv douh daaih naaic mangc dauh hungh diex sieqv naaic, ninh mbuo oix longc dauh hungh diex sieqv zoux auv mv baac aeqv, dauh hungh sieqv naaic ninh mv tongx ix, ninh mv longc yietc dauh. Aeqv, mv deix 18 guoqv nyei hungh dorn naaic ninh mbuo nouz loh, ninh mbuo an jienv hnyouv. Ninh mbuo haiz gorngv mv dauh hungh diex sieqv naaiv longc doh naanc dorn zoux nqox nyei nor, ninh mbuo daaih baeng jienv douh, dorh jienv baeng, dorh jienv baeng-maaz daaih naaic mborqv norm deic-bung, hnamv jienv zoux doqc zoux cunv aqv. Dorh jienv baeng-maaz daaih se gengh camv haic nyei, ziex cin ziex waanc dauh baeng-maaz dorh jienv daaih naaic, daaih taux norm deic-bung daaih. Dauh doh naanc dorn naaic ninh cingx daaih jauv jienv ninh nyei auv naaic, hungh diex sieqv naaic, i hmuangv cuotv mingh zipv m'deix 18 guoqv nyei hungh dorn. Cuotv mingh zipv aeqv, m'deix 18 guoqv nyei hungh dorn naaic ninh mbuo daaih daic daic nangh nangh, ninh mbuo ziouc gorngv ninh mbuo oix mborqv norm deic-bung hnangv, ninh mbuo mv liouh. Naaiv hitv naaiv mv dauh doh naanc dorn naaic cingx daaih zorqv ninh nyei daanh baah cuotv daaih mborqv ninh nyei daanh baah. Mborqv ninh nyei daanh baah ndau wuov nyei mbui aeqv, o, ninh nyei hnyouv hnamv jienv mingh. Ninh oix longc baengh dingc, oix longc deic-bung baengh dingc, oix longc ndau wuov nyei njien-youh baengh orn hnangv nor. Yietc bieqc mborqv yietc bieqc hnamv jienv naaic. Ninh longc ninh nyei daanh baah mborqv zoux daaih nzauh haic nyei. M'daaih 18 guoqv nyei hungh baeng naaic, ninh mbuo nzauh daaih yaac maaih deix jangx auv, maaih deix yaac jangx gorx jangx maa, maaih deix yaac jangx la'buo nyei deic-bung, jangx la'buo nyei gu'nguaaz. Nzauh haic aqv. Dongh dauh fai dauh nyei daaih la'fatv lunc nyei biaux nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung aqv. M'deix 18 guoqv nyei hungh baeng naaic mv maaih henh hnyouv mborqv deic-bung nyei, mv maaih henh hnyouv mingh mborqv jaax, mv maaih henh hnyouv mingh mborqv zaamc aqv. Ih kaaix baeng jienv douh nzuonx nzengc nyei. Mv deix 18 guoqv nyei hungh dorn naaic ninh mbuo daaih noic mv duqv. Yiem naaic daaih ninh mbuo zungv daaih peix fungc aqv loh, liemh ninh mbuo ganh zungv hnyouv huaang, liemh ninh mbuo ganh zungv nzauh, liemh ninh mbuo ganh zungv oix longc njien-youh baengh orn hnangv, ninh mbuo zungv yaac mv oix mborqv jaax nyei aqv. Ninh mbuo cingx daaih yiem naaic daaih ninh mbuo peix fungc aqv, ninh mbuo jienv gamh nziex aqv, ninh mbuo mv gamh mborqv norm deic-bung nyei aqv. Yiem naaic daaih se ninh mbuo nyei baeng-maaz nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, deix 18 guoqv nyei hungh dorn yaac m'daaih aengx daux nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Haaix dauh yiem haaix norm guoqv m'daaih nzuonx haaix dauh nyei guoqv aqv. M'deix naaic ninh mbuo nzuonx nzengc mingh se m'deix i hmuangv naaic ninh mbuo, m'daaih doh naaic dorn mbuo i hmuangv ninh mbuo daaih yiem naaic gunv jienv norm deic-bung. Heuc ndaauv nyei, heuc jangv nyei nziex weic mienh maanh baeqc fingx nyei, mienh maanh baeqc fingx yiem njiec norm deic-bung naaic yaac njien-youh baengh orn haic nyei. Liuz aeqv, dauh hungh diex naaic ninh yaac ziangh ziangx mv maaih dorn. Ninh mv maaih hungh dorn, ninh maaih nduqc dauh hungh sieqv naaic hnangv. Mv lauh camv naaic, dauh hungh diex naaic ninh gox aqv, ninh yaac aengx bun ninh nyei dauh hungh laangh naaic zoux jienv hungh diex, gunv jienv norm deic-bung naaic. Norm deic-bung naaic daaih baengh dingc ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn jienv daaih nor. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx daaih gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx gouv, mbuo jangx jienv zatv deix mbuoqc ndongv an jienv bun yie mbuo. Mbuo mborqv deix nzaangc an jienv bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn oc.